Iman a ni chang si an. Tongthei thamthei ja Pathen in eisemnauva chenna ding, umna ding, touna ding in, tuni nikho phat chomkhat setpi sulutna ahin boipiu, tuni nikho a hitabang phat pha in lutna ahilouleh in thensona mang thei ja damna pha eipeuva, phat pha eipeuva, avel in ken jong Pathen thangvahna kapen. Amin kisa, kisa e ole kisa lou hai. Isaiah quote abolna khu, ka in chu taona in kiti ding ahi, akiti. Jerusalem houin, Jerusalem insung hi Pakai toh chenkhomna insung ahi a, Pathen toh chenkhomna insung ahi a, Pakai kin kibolna insung ahi a, Pathen loupi kiphondohna insung ahi a, Pathen kin kitohna insung ahi a, acheng ding jouse le asunga valut ding jousen jong Pakai loupina ho iphondoh jing thei uva, Pathen loupina, Pathen vangbohna le Pathen phattheiboh ichannau, idonnau insung ahung hi a, insung mite dinga jong hiche insung hi adam theinau, aphat theinau, chujongle amachalnau ahi thei teina dingin, keiman hiche sopiten asah u in hi Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mina kot honna kanei ahitai. Amen ga tiu te. Amen. Kipa ume, Pathen in phatthei eiboh tauvin tin, tin taona khat hin nei jing kate. Taovin te. Lenga, tuni phat a chulai muna ding thei a, tahsa damna eipeh a chungnung Pathen thangvah in hije. Abanin, Pa Chunjang le a insung mite nabonchakei uvin, Chalkot gamkai ikiloikhomnau lamkai cheng ho, tuni a nangho in lutna kipana a kipah khom a tanin kou jeh uvin, insung mite ho jouse nabonchauva gamkai minin nachung uva kipa thu kaseijin, tengle phat homtu a pang, tengle ja dinga lomtah ESO hin, langa fellowship chairman pu ahin, pu a kona hung kalsong nu le pa te ho ahin, hou lamkai jong, pastor jong, UPC langa jong um uvin, tengle nu le pa hung kikhom ho jouse tuni hin nabonchakei uva kangailutna salam kahin pe uvin ahije. Ihet ma bang uva, asei masan ahin sei tauvin, hitabang in thah alut theina ho hi ivetna ahile, hiche in neinu le in neipa hi Pathen phattheibohna achang lhonin, chutengle amani a kona Pathen in cha le nao apeh ho jong hi akikhoukhah dan, akipui dan hi ivetna le hiche insung hi Pathen toh chengkhom insung ahi ti hi mudoh thei in aumin ahije. Pathen lekhabu a chu Pakai a kingai jing mite chu Zion molsang tobang ahi ti. Hiche tuni a hi Zion molsang chu ipi jam tin seileu hen, amaho insung phatecha Pathen ahet uva, nu le pa seh angai uva, tuni a hi, hiche in hi mi mu thei a asah doh. Hiche chun anu apa seh angai uvin, chapang ho jong, Thangboi jong hi gamsunga kum 6 KCU a kahin tongkhom lhonin, tuhin kei vice chairman kaumin, Mamang toh aga tongkhom kit lhonin, igel a le insunga man thei chu gamsunga man thei ahi ti hi akimu. Hiche chu ipi ham tia le abul chu nu le pan lamdih a apui ji ahi ti chu gasei doh ahi. Tuni hin eiho jong kakipah tahbeh uvin, Thangboi ahin, anaote ho ahin, tin anu apa ahin, Pathen in tua sanga hoijo le phajo in kahung na kalson na thauvin, dekchi khat hi presentation khan bol nom uvin, hiche hi in thah lut hetna a na kisan nom uva kahin pe nom u ahi je. KCN chairperson nun join tin, in neinu le in neipan thakhat tah a kitoh tah a na kilungto jing vetsahna tah a na ga san khom ni kati. La vun, la vu. Eiho hoi hi jong leu, la hoi. Hoi ve. Hoi ve.